Latihan Berprestasi Palembang. Murai batu tengah 200, gemilang 100, kenari 50. Ai, pendaftarannyo ini. Satu, duo, tigo, empat, limo, enem, tujuh, lapan. Nah, lah 2 minggu ini pecak potongan lapan ikok sangkar ini dak beringgut. Anu, nak beli burung ni. Kito bejual burung murah, dio dak galak beli. Jinyo murah gino burung Yai Najib ini. Kito bejual burung bagus, tangkep polisi. Ai dah. Nah. Nah, Didi. Yai. Oi. Apo kabar? Ngapo lah jadi jual burung sekarang? Jadi tadi, iyo, menjual wong kito tangkep polisi, jual burung ni lah lemak. Yai, kebeneran. Tadi lah keliling-keliling, wong rumah ni pengen burung. Macam-macam di singa ini. Aku ni lah beli pakannyo nah. Oh, tinggal burungnyo. Burung apo be Yai ini? Nah, di burung ini ado duo macam. Duo macam. Oh, yang hargonyo? Yang pacak nyanyi ini, kareno kito kawan lamo, sohib lamo, kunjuk dengan kau 500 ribu bae. Apo dio? Alangkah mahalnyo, Yai. 500 ribu mahal, Yai. Oleh kemahalan sudah, pilih yang dak do pacak benyanyi be. Nah, yang dak pacak nyanyi ini kareno kito kawan lamo, sahabat lamo, dengan kau kunjuk ke kau sejuta bae. Nah, nak ngolah ke? Ngapo lebih mahal, Yai? Kareno ngado-ngado. Yang ini pacak nyanyi regonyo 500 ribu. Iyo. Yang dak pacak nyanyi ni regonyo sejuta kareno yang ini lah tukang nyipta lagunyo. Nah.